Tuairisc de scéalta na seachtaine ar Tuairisc, seachtain inar Harry líon na marú in Gaza, breis agus 1,000 duine, 4,000 go léigh poiste san Airlam. Dúirt Antonio Guterres, ardúnaí na náisiúntaithe an seachtain seo, go léiríonn líon na marú in Gaza, gohfuil rudigan ionta mícheart fan 40 míleta atá ag Israel. Bhí cas na Palestíne go mór sa treis a níos brat fibli a rachtal Tuairisc ag an oireachtas a Galáine, bhí plé mai bríomhar an, agus chuir sé tús le streic nua ar Tuairisc faoi héachan na Heorpa lardrach ban bhí cethir. Tá breis muoinú stáit dí ar áisiúthirí na Gaeilge leis an teanga a choinneáil beá sin tuairim choiste oireachtais na Gaeilge agus tuairiscáil nua fáisithe acu ar an ábhar. I dtuairiscáil eile a fáistío an teachtain seo chomh maith deantar chuirsís ar an dóid tá géirí le tíortha atá géirí teachta seachtain Aontas Ardbach. Deir an INTO gur cheart na lúntais a ddíagtaí le muinteoirí i Scoil na Gaeilge a thabhairt tirás. Na bhíne sé survey nua a tháinig amach a léirigh go sé a dhearad níos deachtra ag Scoil na Gaeilge agus Scoil na Speisialta muinteoirí a Arcaigh, ach níl sé gceist ag an éire éitis na lúntais a thabhairt tirás. Mar gheall ar cheisna costais agus ceardchumann a deirsin. Tá go ardmhailú an teachtain seo do rappaí óg as taghlacht as an úsáid a bhaineann sé as an Gaeilge, deirtar go le géirí le faiad cló nua a chur ar rap na tíre seo. Agus bhí na gealan thuí le feiceáil in Níalta Chonamara an teachtain seo, bhí óan ó fathirte an mhaoile na cheamara agus tá rinstan na pictir sin le feiceáil ar an saoil. Tá chaill ar Tuairisc.